Осылайша фиг мырза 80 күн ішінде жер жүзін саяхат жасаудың мүмкін екенін көзі жеткізді. Мен Еспол Ланмын, Тайыр Жоров мектебінде оқимын. Екінші А сынып оқушысымын. Ұстазым Назым Мұса қызы. Мектеп кітапханашылары Мира апай, Гүлзия апай үнемі бізге қызықты кітаптарды беріп отырады. Біз осыларды оқып отырмыз. Шараларын сақтап, үйде тұрған кезімде осы немере жүгендерімен бірге мектеп кітапханасынан алған мына кітаптарды оқып, уақытымызды тиімді пайдаланудамыз. Біз біргеміз, біз үйдеміз.